IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, good morning and please come in. Idol Dennis, wait lang, wait lang Idol Dennis, ikita mo lang dito, signal mo, iti dito yung agundaway. Okay, ano na, okay na. Okay, alright, Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, Idol Lawrence, tumulong ti Ilocos Norte Police Provincial Office ti nag-investigasyon ti panapatay ti agtawin ng Bulagat 5 nga residente at barangay Davila Pasukin bagayan kaya ti sampai nagbibigay ng suspeka anang palto-palto kengkuana. Bilin na mismo ni Provincial Director Police Colonel Joer Labiano iti nanunag investigation para palang kalatoy ng ipag-justisya iti ipupusay iti agnagan Provencio Torres sa Tacuban manipod iti barangay Davila. Segon ti report ti PNP manokon manipod ti Lawag Police Station nakarecover datin nga basyo ti caliber 45 ken may nga fired bullet ken kasatin dati deform bullet iti mismo nakapasamakan iti krimen iti agdama kituloy investigasyon iti PNP para palang iti panakam mo sino ken anak ti motibo iti dahito nga krimen malagit mati at biktima ket tapal-tapal alas 9:45 iti rugby iti March 22 iti mismo pagtinda bayad biyasanan iti inda pang rugby ito na iti pagkaingan na kabatan na nagkarimet ni Police Brigadier General Dindo Reyes nga investigarandan dati viral video nga panakamalmalo, panakalandanog ni Reynaldo Villegas babengkin dati kapitan Dantol Banas iti barangay Balatong iti Asyad iti Lawag iti ilang talman nagkari iti regional director na tumulo investigation dito na banag ken numagalin sila pa yung timang bayabay para palang iti pinipreklamo kontra ka responsable iti dito yung nag-viral video nakaripay iti regional director kini Senator Rapi Tolpo nga numabalin ket mayakar iti panaypila iti reklamo jay Metro Manila para palang iti seguridad iti complainant iti dito nga banag malagit mo ni Reynold Villegas iti masaren iti publiko kalpasan tinagbaling statement tilawag sa police station nga isunaket involved iti panag-usar iti droga nga umat iti kinakwesuan na sigon iti interview ken kuana iti agdama kituloy-tuloy investigasyon iti regional director Dindo Reyes kaya nga banag para palang iti panipay do justisya no anya kada talaga pagpud na pasamag iti reto nga krimen. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.